kami lias ras keleng atendu enggo ngarak-ngarak kegeluhen kami i bas terangndu si badia ndai enggo medak kami alu mejuah-juah. Jenari Tuhan, itaruhken Kam kami ku rumahndu si badia enda. Ate kami tole mpegegehi kiniteken kari kami si ialoken kami arah katandu. Erkuasa Kam Bapa nandangi katandu si ialoken kami, segelah banci ipaken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Nandangi serayanndu si ipakendu guna mimpin kebaktin enda, urapi ia alu Kesah Si Badia, segelah kebenaren kata Tuhan kari banci ibesehna man kami kerina ngawan perpulungenndu. Setiap sudut ruangen enda, Kesah Si Badia si njaga kawalisa. Pedauh kerina kuasa-kuasa kegelapen si atena ngolangi kami guna ndengkehken katandu. Bujur Bapa, endam kami ras pertoton kami, reh kami ertoto i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta e me mabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibatanta. Mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia, i bas kehamatenta ras keriahen ukurta. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 339. I bas gelar Dibata Bapa, si masu-masu kerina pendahinndu, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenndu, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, percuma kap encari alu latih erdahin, lampas medak dingen melawen tunduh, sebab Tuhan mereken rejeki man kalak si ikelengina, tupung si ikelinina tunduh. Erpalasken Masmur bindu 127 ayat si peduaken. Erpalasken Kata Dibata enda mari dage sipuji Tuhanta, Kitab Ende-enden nomor 249. Ipandu musik ras song leader. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Turang ras senina, Dibata ngelengkapi kita alu kepentaren, gelah kita beluh erdahin dingen encari alu mehuli. Alu bage simpar me rejeki dingen kesangapen guna sinanami. Simpar pe rejeki ras kesangapen si iulaken man temanta manusia. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken mulia kal rencanaNdu i bas kegeluhen kami. Dibata mereken gegeh ras kesehaten, gelah banci sipake wari-wari kegeluhen alu dahin si maba kiniulin ras kesangapen. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken gegeh ras kesehaten si ijujurkenNdu, e me asam kami makeken wari-wari kami. Mari sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin, alu ngendeken Kitab Ende-enden 368. Pengakun dosa, turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man banta ras doni enda. Marilah siakuken kinikoten ras kelepakenta, i bas makeken gegeh, kesehaten ras kepentaren si enggo ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal gegeh, kesehaten, ras kepentaren si iberekenNdu, lenga ipakeken kami alu mehuli. Megati kami la megermet i bas kelepaken kami, seh maka pendahin kami la mereken ulih si mehuli, dingen la nambahi kemalemen ate man kami, bage pe man teman kami manusia. Tuhan, alemilah kami. Mari masuk kita ku bas paksa tenengta, siukuri kerna salah ras lepakta i lebe-lebe Dibata. Paksa teneng sibenaken. Paksa tenengta siujungi, guna kita nggejapken dosanta man Dibata. Mari sipuji Dibatanta, Kitab Ende-enden 440. Berita pengalemi dosa. Enggo kenca kita ndai ngakuken kerina dosa-dosanta, maka seh me paksana sialoken pengalemi dosa i dur Dibata nari. Meriah ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. IkatakenNa man bana, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina kam si ngakuken dosandu, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage sipuji Tuhanta, Kitab Ende-enden 423. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitap Lukas bindu 16, ayat 10 seh 15. Kitap Lukas bindu 16, ayat 10 seh 15, bagenda nina Tuhan man banta kerina, "Tutuslah i bas si kitik. Ise pe si tutus i bas si kitik, tentu tutus pe ia i bas si mbelin. Ise si la bujur i bas si kitik, tentu pe la ia bujur i bas si mbelin. Dage, adi la kam tutus i bas erta doni, labo ibereken man bandu erta si tuhu-tuhu. Janah adi la kam terteki nandangi sikerajangen kalak, ise nge si nggit mereken ertandu jine man bandu? Labo mungkin sekalak juak-juak dua tuanna. Sabap adi bage uga pa pe nembeh atena nandangi si sekalak, janah si sekalak nari ikelengina. Sekalak ihamatina, janah sekalak nari igombangina. Kam la banci erkeleng ate man Dibata, janah erngena ate man erta doni enda." Kerina si ikataken Yesus e ibegi kalak Parisi, perbahan ia rangap nandangi duit, e maka icacina Yesus. Tapi nina Yesus man bana, "Kam pekulah-kulahndu bujur i lebe-lebe jelma si nterem, tapi ieteh Dibata nge isi pusuhndu. Sabap kai si meherga iakap manusia, la kap lit ergana i bas Dibata." Seh jenda pengogenta kerna Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ope kita ngaloken Kata Dibata i bas kebaktinta wari Minggu enda, mari dage sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur ku adepenNdu, o Tuhan. I bas penemaniNdu kegeluhen kami, seh maka i bas kerina situasi kegeluhen kami pe tetap kami ngasup mentasisa, sebab lit kap gegeh kami si rehna i bas Kam nari, o Tuhan. E maka i bas kesempaten enda pe enggo pulung kami kerina anak-anak kekelengenNdu. Si kin ate kami lako ngaloken pergegeh i bas Kam nari, arah kataNdu si seh man kami i bas kebaktin kami wari Minggu enda. E maka, o Tuhan, pasu-pasu Kam kami, amin gia erbaleng kal gegeh kami, Tuhan, selaku manusia guna ngertikenca. Tapi tek kami bekas penampat Tuhan alu kuasa Kesah Si Badia, ngasup kami ngangkai dingen ndalankenca pe bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, man kami kerina arah kemahenNdu, sebab kami enggo sikap guna ndengkehken kataNdu. I bas gelar AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus, endesken kami pertoton kami enda man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan perenungenta i bas kebaktin Minggu tanggal 11 Juli 2021 enda, si nigelari Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat. Kata Dibata si jadi bahan perenungenta ibuat erpalasken Ulangen, Ulangen 28, menaken ayat 1 seh ngasa ayat 14. Bagenda kata Tuhan man banta kerina. Pasu-pasu man kalak si ngikutken Dibata. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu, dingen alu tutus ipakendu kerina perentah-perentahNa si kubereken sendah man bandu, ibanna kam jadi bangsa si belinen asang bangsa-bangsa si deban i babo doni enda. Ikutkenlah Tuhan Dibatandu, maka kerina pasu-pasu enda jadi sikerajangenndu. Tuhan masu-masu kuta ras jumandu. Tuhan masu-masu kam, maka kam ertuah, bayak, maka nterem pupusndu, melala pagendu, melala lembundu ras biri-birindu. Tuhan masu-masu sinuan-sinuanndu ras pangan si ibahan i bas sinuan-sinuan e nari. Tuhan masu-masu kerina pendahinndu. Tuhan naluken musuhndu, adi iperangna kam. Iperang musuhndu kam arah sada dalan, tapi kiam ia nadingken kam alu marpar merap. Tuhan Dibatandu masu-masu pendahinndu, ras ndemi lumbung-lumbungndu alu gandum. Ipasu-pasuna kam i bas negeri si iberekenNa man bandu. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu, dingen ilakokenndu kerina perentahNa, ijadikenNa kam jadi bangsaNa jine, sue ras si enggo ipadankenNa. E maka, kerina bangsa-bangsa i babo doni enda ngidah maka Tuhan enggo milih kam jadi bangsaNa, janah mbiar bangsa-bangsa e man bandu. Tuhan mereken man bandu nterem pupusndu, lembu ras page, i negeri si ipadankenNa man nini-ninindu, maka iberekenNa e man bandu. I bas paksana, ipesusurNa udan i bas perbendaharan kinibayakenNa i langit nari, dingen ipasu-pasuNa kerina pendahinndu, maka banci kam minjamken man bangsa-bangsa si deban, tapi la kam perlu minjam i bas bangsa si apai nari pe. Tuhan Dibatandu mahan kam jadi ikuten bangsa-bangsa si deban, labo jadi bangsa si ngikut-ngikut. Lalap kam menang, la pernah talu, adi ikutkenndu alu tutus kerina perentahNa si kubereken man bandu i bas wari enda. Tapi ola ndigan pe ilanggarndu perentah-perentah e alu dalan si apai pe, ntah nembah dingen erdahin guna dibata-dibata si deban. Seh i jenda pengogenta kerna Kata Dibata si jadi bahan perenungenta i bas wari Minggu enda. Perlebe mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari e me kap Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat. Erpalasken Lukas si jadi ogenta si pemena. Bage pe i bas Ulangen 28 ayat 1 seh 14 si jadi bahan renungenta wari si sendah enda. Ibabai me kita bengket ku bas sada tema, e me tutus erkiniteken ras erdahin. Kekelengen ni Tuhan, i bas kinata kegeluhenta i tengah-tengah doni enda, i tengah-tengah perpulungenta, banci jadi lit kesan si turah ketika erkiniteken ras erdahin ipejumpa tempa-tempa e la sendalanen. Sebab banci jadi ketika reh nina serayan Tuhan ngurati perpulungen e, uga maka kam la reh perpulungen, bapa, nande, turang? Banci saja jabapta, sangana kal melala dahin pertua, melala kal dahin diaken, sangana kal melala dahin pandita. Tentu enda mereken sada kesan, banci mereken sada kesan tah pe pengertin bahwa pendahin e berpotensi menjadi penghalang bagi manusia lako ersembah dingen erkiniteken man Dibata. Tentu enda sada pemahaman yang keliru, janah pemahaman si enda perlu silurusken, sebab pada dasarnya erkiniteken ras erdahin e sendalanen, labo petembil. E maka i bas si e perlu kel akap kami ras-ras kita mengertikan kerna piga-piga hal. E me si pemena, kai kin ertina erkiniteken? Erkiniteken ertinya adalah bagaimana kita menghidupi kehidupenta i bas nilai-nilai kai si iakuken kita si jadi kinitekenta. Kai tujunna? E me kap dalam rangka nimaken kai si arapken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Adi sibuka kari i bas Heber, Heber 11 ayat 1 seh 30, melala kal je ituriken kai kin ertina erkiniteken. Tetapi bas ayat si pemena ikataken bahwa erkiniteken e me tek nandangi kai si niarapken kita. Kekelengen Tuhan, adi siukur-ukuri bas kegeluhenta kira-kira kai kin si menjadi pengharapan terbesar dalam kehidupan manusia? Adi siukur-ukuri, tentu sada ngenca, e me kap pasu-pasu si mereken kemalemen ate dingen keriahen ukur i tengah-tengah kegeluhen. Jadi, kai si jadi harapenta adalah segala sesuatu yang baik terjadi dalam kehidupenta. Pasti e me kerina si jadi tujun i bas kegeluhen. Jenari kekelengen Tuhan, kai ertina erdahin? Erdahin i bas perspektif Alkitab ikataken bahwa bekerja itu adalah salah satu anugerah ntah pe pasu-pasu si ibereken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhenta. Sebab engkai? Alu erdahin nge, e me salah sada dalanta selaku manusia untuk mengaktualisasikan dirinta, menyatakan dirinta bahwa kita sungguh-sungguh adalah gambar dan rupa Allah. Sebab Dibata enda pe Dibata si erdahin. Adi kin gambar Dibata e, rupa Dibata e lit i bas kita, tentu salah satu jalan bagi manusia untuk menunjukkan, mengaktualisasikan dirinya sebagai gambar dan rupa Allah itu adalah dengan bekerja dalam kehidupannya. E maka, tentu alu bage, adi kin erdahin enda pasu-pasu, maka tentu akap kami enda me si erbahansa, maka kerina kal kita manusia enda ndarami dahin nge i tengah-tengah kegeluhenta. E maka banci tumpat kal ukur, ndele kal ukur orang tua ketika anak nggo dung sekolah langa jumpa pendahin. Karena dalam pengajaran kita, kita menganggap bahwa pekerjaan itu, dahin e, e me salah sada pasu-pasu si ibereken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhenta. Arah pengertin si enda kekelengen Tuhan tentuna alu bage. Maka banci siidah bahwa pada dasarnya erkiniteken ras erdahin enda e me sendalanen. Sebab adi sinen pe i bas bahasa Ibrani bahwa kata yang dipakai untuk menyatakan kata ibadah, tentu enda dalam kaitan erkiniteken. Dan kata tanggung jawab, tentu itu dalam rangka mewakili kata erdahin. Adi kata ibadah dan kata tanggung jawab itu reh i bas sada kata si bali, adi i bas cakap Ibranina, e me kap abodah. Jadi tentu ini memberikan suatu pengertian bagi kita bahwa erkiniteken, erdahin, balina nge ibadah, antara ibadah dan tanggung jawab. Jadi ketika kita beribadah, tentu salah satu yang boleh kita lakukan adalah dengan menjalankan tanggung jawab i bas kegeluhenta. Alu bage kekelengen ni Tuhan, kenca enggo sigargari kerna kata enda, banci saja turah i bas perukurenta genduari. Kai dage keterkaitenna tutus erkiniteken rikutken gelar minggu i bas minggunta wari si sendah enda, e me peningkaten ekonomi jemaat. Langa ditutus erdahin, tentu akap kami e enggo jelas kal man banta kai hubungenna ras peningkaten ekonomi. Sabap adi tutus erdahin, pendahinta banci mereken ulih si mehuli, adi ulihna lit ertambah, tentu meningkat ekonomi, bagem lebe turi-turinna. Tapi adi secara kiniteken, kai dage kaitenna tutus erkiniteken ku bas peningkatan ekonomi? Tentu enda akap kami menjadi hal yang perlu kita renungkan bersama i bas renungenta, i bas kebaktinta wari Minggu enda. Jadi kekelengen ni Tuhan, dampak tutus erkiniteken ku bas peningkaten ekonominta tentu seh kal nge enda belinna, seh kal nge enda lalana. Engkai? Sebab tutus erkiniteken membawa manusia tetap menghidupi nilai-nilai kiniteken e i tengah-tengah kegeluhenna. Tetap menghidupi aturen ras pedah Dibata. Artinya, ketika kita hidup dalam pedah Dibata e, berarti kita hidup di dalam kebaikan. E maka, adi nggeluh kita i bas kiniteken, sidahiken pe pendahinta e tentu alu palas kiniteken. E maka kai tole dampakna? Kekelengen ni Tuhan, adi kin kita ertutus ate erkiniteken, rikutken ndai i bas Ulangen si jadi bahan renungenta, Ulangen 28 ayat 1 seh 14 jelas ikataken bahwa kalak si ngikutken pedah Dibata, e me si ngaloken pasu-pasuna. Adi sinen i bas Ulangen 28 enda si jadi judul perikopna e me pasu-pasu man kalak si ngikutken Dibata. Tutus erkiniteken berarti kita ertutus ate menghidupi kehidupenta i bas nilai-nilai pengajaren si ialoken kita arah Kata Dibata. Dan itulah sebagai wujud konkret bahwa kita ngikutken Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Janah kasa kai kalak si bage pengelakokenna, kasa kai kalak si bage pendalankenna, tentu e me si ikataken anak-anak Dibata. Adi anak-anak Dibata, tentu ngaloken pasu-pasu Dibata. Jadi, bicara tuhu memang icametken nge enda cuan maka erbekas, tetapi melala kal i bas kita ndahiken pendahinta, ula kari siakap erkiteken beluhta la lit i je peran Dibata. E maka tutus erkiniteken adalah jalan bagi kita guna tetap mengundang Tuhan dalam kehidupanta, seh maka i bas kita la ngasup ndahiken pendahinta e, i jem kuasa Dibata erdahin arah pasu-pasuna man banta. E maka bicara si nende i bas Ulangen 28 ayat 1 seh 14 sangat jelas i jenda ikataken man bangsa Israel bahwa keharusan hidup patuh, tutus erkiniteken man Dibata adalah salah satu jalan bagi bangsa pilihan Tuhan, bagi manusia untuk mendapatkan kebaikan dalam kehidupannya. E maka i bas kegeluhen bangsa Israel istilahna teologi berkat. Kepatuhen mendatangkan berkat, tetapi ketidakpatuhan i bas undang-undang Tuhan mendatangkan hukuman. Si peduaken kekelengen ni Tuhan, kai dage dampakna adi tutus kita erkiniteken ku bas segi peningkaten ekonomi i tengah-tengah kegeluhenta? Alu kita nggeluh i bas nilai-nilai kiniteken, e me tutus erkiniteken ndai, tentu si e me mempeturah kebiaken-kebiaken si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Tutus erkiniteken mendatangkan kebiaken si mehuli. Kebiaken enda me si ikataken buah kiniteken. Adi sibuka i bas Galatia 5, ikataken jelas i je kai si jadi buah kiniteken e. Salah sadana e me kap kerna kata keleng ate dan diakhiri dengan kata penguasaan diri. Siterjemahken ka, siuraiken ka kata keleng ate. Keleng ate enda iterjemahken Paulus i bas 1 Korinti 13 ayat 4 seh 7. Jelas i je ikataken, uga kerna kalak si ikataken nggeluh erkeleng ate. E maka kekelengen ni Tuhan banci sibuat menjadi satu kesimpulan bahwa ketika manusia menghidupi nilai-nilai kinitekenna, e me tutus erkiniteken, arah si e me mendatangkan berbagai Sifat, karakter yang baik, sehingga karakter e, tabiat e, kebiaken e, tuhu-tuhu nampati kita, memampuken kita ndalani kegeluhenta alu mehuli, terlebih-lebih i bas kita ndahiken pendahinta. Sebab adi kalak si tetap nggeluh i bas nilai-nilai kinitekenna, tentu ia me menjadi seorang yang mampu nggeluh megenggeng, setia, la mekarus, bujur, bage pe ras ngasup engkuasai diri. Tentu hal-hal si enda perlu kel akap kami tetap lit bas tengah-tengah kegeluhenta, sebab kebiaken enda sangat menunjang kita untuk mampu i bas ndahiken pendahinta alu mehuli, bage pe makeken si lit alu mehuli. Sebab engkai maka bage ning kami man banta kerina kekelengen i Tuhan? Sebab kebiaken-kebiaken enda nampati kita untuk erkeleng ate nandangi pendahin e, sigejapken e pasu-pasu Tuhan, e maka sidalanken alu bujur dingen benar. Jenari i bas ulih pendahinta pe banci sipakeken alu mehuli. Sebab adi ukur-ukuri peningkatan ekonomi i tengah-tengah kegeluhenta si tep-tep wari, itu bukan hanya terletak ketika kita mampu mengembangkan usahanta secara besar. Labo terjeng sede kal banci erbahanca makana meningkat ekonominta. Tapi bicara ukur-ukuri bahwa peningkatan ekonomi itu juga bisa terjadi ketika kita mampu memakaikan kai si lit e tepat guna. Maka kengasupen nggeluh i bas nilai-nilai kiniteken, salah sadana e maka mengkuasai diri, sungguh mampu mbabai kita untuk melakukan, ntah kin pe ndatken, ntah kin pe njadiken litna peningkatan ekonomi tengah-tengah kegeluhenta. Jadi megenggeng kita, sabar kita, kreatif kita. Jadi peningkatan ekonomi enda bukan hanya dengan hal-hal, suatu hal yang besar, tetapi lit nina kuan-kuan tua-tua si adi, ertina lit kata mepalar. Adi kin tua-tua si adi lawes ia ku Tapin ngelegi lau, mulih ia labo lau ngenca babana, tapi banci ka nge kantingkenna sada rah ranting. Ertina hal si kitik pe banci mereken paedah yang besar. Mon bas hal si kitik enda la kap kita setia, mangkar siakap. Tapi kai nina nande Yesus i bas Lukas, "Ise si la ertutus ate bas hal si kitik, tentu labo ibereken man bana si terbelinen. Tapi adi kin ia tutus dingen benar ndalanken si kitik, dingen terteki i bas si sitik e pe, tentu ibereken Dibata me si terbelinen." Tentu enda ngatakenca man banta bahwa labo salah bagi nina nini-nininta si adi. Ternyata hidup kreatif, mepalar, i bas hal si kitik pe setia kita, tentu itu juga boleh menjadi jalan bagi kita untuk mendapatkan suatu yang baik, ndatken pasu-pasu Tuhan. Lit sada kuan-kuan nina i bas kutanta, "Asa ersikertik-kertik cinep i panang sambo. Gia jumangku kitik-kitik, tapi buahna telu sapo." Ise si erbahan buah enda? Tentu Dibata. Labo terjului kita kuasa Dibata. Saja tegunta e maka ndahiken pendahinta alu tutus. E maka bicara kai gia pendahinta, kekelengen i Tuhan. Bicara kitik gia, doni natap pendahinta e, tetapi tutuslah i bas ndahiken pendahinta e, sebab alu kiniteken si tutus ka pe, i jem Dibata masu-masusa, bagi nina ndai i bas invokasio. Sebab Tuhan mereken rejeki man kalak si ikelengina, tupung si ikelengina tunduh. Ertina, i bas kita ndahiken pendahinta e, situduhken kesetianta, i ja i bas la ngasupta ndahiken pendahinta e, siundang Tuhan, gelah Tuhan masu-masu pendahinta e. Jadi kekelengen i Tuhan, e maka alu sehna kata enda. Ula min sempat i bas tengah-tengah kegeluhenta, kita la tutus erkiniteken. Sebab adi la tutus erkiniteken, i jem banci situhuna nambahi kiniguluten, baik secara ekonomi pe. Sebab adi la lit kata penguasaan diri, ketika kita hanya mengikuti sura-sura kedagingenta, tentu i jem kari banci lit bagi nina pepatah, lebih besar pasak daripada tiang. Jadi teringet aku reh nina Nini Tigan ras Nini Iting, Ula mejenggi nakku adi la lit lembunta. Jadi tentu enda pe perlu ngakap kami manjar-anjar siukur-ukuri, adi kin sura-sura doni enda sikut-ikut, tentu labo kita ngasup. Tetapi marilah tetap kita memakaikan apa yang kita miliki dengan baik, karena itu juga merupakan salah satu cara bagi kita untuk menunjukkan tutusna kita erkiniteken, tambah si e, sikelengi dahinta si dahin alu tutus, arah si e pe tek kita arah ketutusenta e ipasu-pasu Tuhan me pendahinta. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Ertoto kita. Isehken kami bujur ku adepenNdu, o Tuhan. IpersingetinNdu kami i bas wari Minggu enda. Uga tuhu-tuhu i bas kami ndalani kegeluhen kami. I bas kami ndahiken pendahin kami, o Tuhan, amin ge ibereken Kam gegeh man kami guna ndahikensa. Tapi labo kepe ngasup kami, Tuhan, adi terjeng perukuren kami ngenca ibaba kami guna ndahiken dahin e. Ajarilah tetap kami, Bapa, tutus erkiniteken, bage pe tutus ka erdahin. Segelah arah e, Tuhan, sendalanen kiniteken dingen kegeluhen kami bas ndahiken pendahin kami, janah arah dahin si idahiken kami pe banci dalanndu guna nehken pasu-pasundu ku tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu Kam kerina ngawani perpulungenndu i bas tep-tep pendahinna pe, gelah alu bage malem atena, meriah ukurna ngaloken pasu-pasu Tuhan arah tep-tep kai si nidahikenna alu mehuli. Enda me toto sembah kami, Tuhan, reh kami man bandu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta. Alu radu ras kita melasken pengakun kiniteken kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh me paksana kita nehken persembahenta. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si jadi palas man banta, ibuat i bas Kolose 3 ayat 17, bagenda katana, "Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana, ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, ras kita rende sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 343, ayat 1 ras si peduaken. Mari dage ras kita ertoto, ertoto kita kerna persembahen ras doa syafaatta, ertoto kita. Ise kin kami enda, o Tuhan, maka lit gegeh i bas kami lako mere nandangi Kam? Tapi tuhu tergejap man kami, Bapa, kerina si lit i bas kegeluhen kami, e me kap bekas pasu-pasu dingen pemereNdu kap, alu masu-masu tep-tep pendahin kami, alu masu-masu tep-tep usaha-usaha si ilakoken kami, o Tuhan. I bas kai si ilakoken kami enda kerina iberekenNdu ulih, seh maka ulih e pe banci ialoken kami bas geluh kami. Nginget si enda kerina nge Bapa, maka ngataken bujur kami ku adepenNdu i bas paksa enda, arah persembahen si enggo ipepulung kami. Pasu-pasu persembahen kami enda, dingen ialoken Kam, o Tuhan, ras ajarindu pe gerejaNdu guna makekensa, seh maka arah persembahen enda pe jadi gegeh gerejaNdu guna erberita, ngelaken keleng ate Tuhan i tengah-tengah doni enda. Si tading i bas kami pe Bapa ngasup kami makekenca alu mehuli, gelah arah e pe Tuhan jadi dalan kami ngejapken belinna keleng ateNdu. Bage pe arah kerina kiniliten bas kegeluhen kami, jadi pujin man gelar Tuhan i bas kegeluhen kami, dingen nambahi kengasupen kami pe guna banci ngelaken keleng ate Tuhan i bas kegeluhen kami. E maka pasu-pasu Kam tetap kerina pendahin ngawani perpulungenNdu, kerina usaha-usahana, o Tuhan. Bage pe kerina kai si ilakoken kami pe Bapa, ajari kami ndahikenca alu mehuli, ndalankenca alu benar, ndahikenca alu bujur, segelah arah kerina si mehuli enda pe ialoken kami ulih si mehuli i bas Tuhan nari. Bage pe Tuhan iumputi kami bas pertoton sapat kami enda. Ertoto pe kami nandangi kerina kegeluhen kami, jabu kami, kiniteken kami. Bage pe ras kerina anak jabu kami subuk si ndauh si ndeher i bas kami nari pe, o Tuhan. Keleng ateNdulah tetap si nemani kami lebe-lebe i bas ndalani kegeluhen kami bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. Gelah alu bage Tuhan, tetap kami megegeh, tetap kami nggeluh i bas kiniraturen, ngikutken aturen si ibereken pemerintah kami. Alu kami engkelengi diri kami, bage me dalanna genduari kami engkelengi teman kami manusia. Janah mindo pe kami Tuhan, Kam si masu-masu doni enda, rikut-ikut ras pemerintah kami bage pe kerina gugus tugas, si ertugas, si erpala-pala, guna i bas nampati kerina kekelengen kami si terpapar bage pe mengendalikan situasi si lit i bas paksa enda, Tuhan si mbereken gegeh man kerina kekelengen kami enda. Bapa si ni Surga, bage pe Tuhan ertoto kami nandangi kerina serayan Tuhan i tengah-tengah gerejaNdu GBKP, pertua diaken kami, pertua diaken emeritus, pengurus kategorial, pengurus PJJ, pengurus diakoni, pengurus pembangunen, guru-guru KKR. Bage pe kerina si muat bagin Tuhan i bas peken anggurNdu, i bas kebaktin enda pe nandangi song leader pemusik kami pe, Tuhan si masu-masusa. Bage pe nandangi kerina serayan Tuhan, subuk si erdahin i bas moderamen, bage pe i bas tingkat klasis, i bas runggun-runggun, unit-unit GBKP, Tuhan si masu-masu kegeluhen kami kerinana, segelah i bas dahin si ibereken Tuhan, banci pe ilakoken kami alu mehuli. Bapa si ni Surga, bage pe Tuhan ertoto kami, nandangi kerina senina turang kami, adi lit i bas keadaan sakit, kote daging kulana, ertoto kami Tuhan, pasu-pasuNdu kegeluhenna. Subuk tambar pangan lau inemen si ipakeken pe jadi dalan man Tuhan, i bas Tuhan nehken kesembuhen ku tengah-tengah kegeluhenna pe, sebab tek kami gegeh kuasa Tuhan ngasup mpepalem pinakit i bas daging kula kami, si kin kote sangana erkiteken sakit pinakit. Janah tek kami ras iaminken kami, maka ialoken kami me kemalemen ate e si rehna i bas Tuhan nari. Bapa si ni Surga, tuhu melala kal si ipindoken kami man baNdu, Tuhan. Tapi tek kami ietehndu kap kai si mulai si jadi bas kegeluhen kami, maka peratenNdulah jadi nandangi kami, o Bapa. Endam toto sembah kami, Tuhan. Endesken kami kegeluhen kami, endesken kami persembahen doa syafaat kami enda man baNdu, reh kami i bas gelar AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus, kami ertoto. Amin. Mari dage sibelasken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Dibata enggo ngelengkapi kita alu pemeteh ras kepentaren, gelah simpar rejeki ras kemalemen ate arah pendahinta. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu i bas pendahin kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil, ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, erdahin me kami alu tutus, adil ras bujur i bas ndahiken kerina pendahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten. Sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, ipake kami megegeh ras kepentaren kami guna nampati teman kami manusia. Iendesken kami me pendahin kami jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende, guna mpegegehi padanta dingen mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i doni enda. Ras kita rende sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 430, ibabai song leader ras organista. Mari dage radu ras kita ertoto. Ertoto kita alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam. Maka alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Ersemulih kami ngataken bujur ku adepenNdu, Jahwe. I ja Tuhan, kebaktin kami enggo banci iujungi kami, jenari kataNdu enggo aloken kami, nandangi kami kerina anak-anakNdu. Tuhan, pengangkaken man kami kataNdu, segelah banci iangkai kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Jenari Tuhan, ertoto kami nandangi rumahNdu si enggo ngelai kataNdu, Bapa, pasu-pasu ia, bereken kesehatan, bereken kepentaren man bana, segelah ngasup tetap ia ndalanken tugas ras tanggung jawab si enggo iampekenNdu man bana. Bage pe Tuhan, nandangi kami kerina ngawan perpulungenNdu, tetap jaga kawal kami. Terlebih-lebih nandangi rumahNdu pendeta kami si berkat i bas ingan enda nari ku ingan pelayanenna. Tetap malaikat Tuhan si ngarak-ngarak ia i bas perdalinen, seh i bas tujun, lit i bas mejuah-juah. I bas sisa wari enda Tuhan, endesken kami kegeluhen kami ku bas tan Tuhan saja, seh i bas wari Minggu si reh banci ka kami pulung i rumah si badia enda.